tout le monde congé qui part en fumée. Et si tu savais ton projet, oui, ton projet, oui, qui sait, si tu savais ton projet, nous on se met au cul, au cul, au cul, l'agitation. Si tu savais ton projet. C'est eux qui s'occupent vraiment de nous, qui nettoient nos villes, qui nous écoutent quand on a des problèmes ou autre chose. C'est pas les élus de la ville. Et les élus de la ville qui se la pètent un peu plus haut, qui se la racontent et qui font augmenter leur salaire, c'est pas eux qui vont faire quelque chose dans notre vie. C'est eux, c'est les gens qu'on va voir quand on a des problèmes, qui est les assistantes sociales, les gens qui vont ramasser nos papiers dans la rue qu'on a le malheur de jeter par terre au lieu dans une poubelle. C'est eux qui font que notre ville tourne. C'est pas les élus. Les élus en soi ici, ça sert franchement à rien. C'est de la décoration, c'est des plantes vertes qui se mettent des salaires de ouf alors que soi-disant il y a des problèmes de baisse de dotation et que qui non, c'est je peux que les soutenir parce que je vois tous les jours, depuis que je suis née que j'habite ici, que je vois tous les jours les efforts qu'ils font, j'en connais la plupart et je sais que c'est un travail qui est très dur de travailler à la mairie de Saint-Denis, c'est pesant, c'est pas facile et leur supprimer des congés et leur rendre encore la vie encore plus dure, sachant que s'ils prennent des congés c'est que justement ils en ont besoin parce qu'ils craquent, la plupart craquent dans les services de la mairie, je peux que les soutenir, je peux être que avec eux. Aujourd'hui, donc deuxième jour de grève pour les communaux de Saint-Denis. La mairie qui continue à camper sur ses positions et qui veut donc nous imposer ses réformes contre nos congés. Aujourd'hui, on a investi le centre administratif et on souhaite là se rendre à la mairie politique pour rappeler nos revendications au maire. Le mouvement est très péchu, hein, on a de plus en plus de soutien de la population. Voilà, la lutte continue, on lâche rien.